My country people, this one e surprise me o. In short, my mouth open, e no fit close for this matter. Me, I be think say na Jesus na our pastor and our churches suppose to dey imitate, dey follow him way wey e take do for this life. Jesus preach throughout him life, e no even touch woman. Look at this pastor now. E come dey remove women pant for inside church, dey shave their bebe, carry am comot, go do something wey e be say these people dem no know. How you go look this one now? This pastor now, is he following the way of God, the way of Jesus? And e dey shout, "Jesus, Jesus, Jesus, hallelujah, amen." Eh? The people wey dem dey the church still dey mumu follow am, "Amen, hallelujah." Abeg, make una look this matter. Is this how our life go take better? When dem say God don comot for Nigeria, me I be think say na lie the person lie o. Look at this one now. E get husband for house o, e get boyfriend o, e get fiancé wey wan marry am o. But see wetin e come dey do for inside church. Eh? You wan shave your bebe for toto, you no fit open yourself for inside your private room, do am wetin you wan do. Na pastor for the public on top God altar, where e say na there God dey o. See this one now. Na here you wan come shave your toto, you wan come shave your bebe. Na pastor wan come help you shave am. E dey gather am, dey carry am go somewhere. These people, these women, na God go save us for una hand o. Pastor, where you dey carry this woman bebe dey go? Where you dey carry am dey go? Eh? These people, they just dey follow their way wey be say you no even know where they dey go. See am now, e don kneel down dey pray, Jesus, dey shout, "Jesus, Jesus." And this girl, e dey wave him head, e dey dance put, "Jesus." Which Jesus dey do this one? Eh? Na help na Jesus come help us o. No be destroy Jesus come destroy us. See this one now again. This one na old mama. Woman wey don born, don get husband for house, don get children. See am now, na pastor wan come dey shave am for inside church. Where we dey go, pastor? Where una come from? Are you sure you are agents of God or agents of devil? This one no be small thing o, no be only me go see am o. I say make everybody see am, make una warn una mama, warn una sister, warn una aunty. Some go marry now later, dem no go born. Some go born, their children go be armed robber. Some go become imbecile. Wetin we dey find? Which Jesus do this one when e dey alive? When be say na now we come dey imitate am? Eh? The one wey Jesus do, we do am. The one wey e no do, we do am. Who we dey imitate? Who we dey follow? For me, this church no be church of God, na church of Satan, church of immorality in the church. Church was supposed to be a place where good and light originate from. Now darkness has fallen over all. Darkness of immorality. Abeg, I warn my brothers o, make una watch out for una woman body. Make una watch out for the type of church where dem dey. If no be your church, no allow am go these days o. Na so Jesus be talk o. He say you go hear miracle for there, hear miracle for here. Dem go say e dey happen for there. No go.